Mihing jouse chu achang ding a gim pon na. Hijongle chan chunga lungoi khel a, apha ding aum poi. Amen na. Ei vet da, ei vet da, ei musit lang na. Ka neo lang, ka neo lang hile. Class AB1 ho kan sem a na. Lei ho lei in, in ni sina te na. Pathen nang in nang, kan ha jo pon na. Ei lang ei pon Pathen in. Ei lungset dan na. Hitan ka hung gel e. Thil phalou ka pan gong ponte. Thilse jong ei gon pe ponte. Ajeh chu aman ei umpi na. Ka thoh lel ding jong gong ponte. Ka genthei. Tuni phat na hi content creator in le Facebook langa pan ana la unaupa Jeremy Guite toh hin kihoulimna kan nei ding ahin, amasapen sir phat limna kan nei na. Yes. Tin le, tu hin nangma kiphonlhahna, henu hepa hoilai um u ham, henu hepa damna lai uvam, insung mi ijat hi uvam, hoilai veng a na um ham ti hi na, amasapen sei le chun na. Amasapen in kei hi le, kei sei lung man kei hin. Henu le hepa hi adam tapon na. Tu le tua hin, belam hin ka um e. Okay, kipa men na. Sir pa, i kha, ucha mi ijat hi ong le? Ucha i mi thum ka hi e. Mi thum na, numei ijat, pasal ijat na? Numei khat, pasal ni ka hi e. Numei khat, pasal ni na. Inge kipa men, tua hi na thum uva na um dan u chu na? Na thum uva ka um pon na. Kei hi ka ucha uva dinga aneo pen ka hin na. Ka u teni hi ji nei, ji anei hon. Ji anei hon tan na. Okay, kipa men. Hitan chu ama self introduction tabang hin tin. Sir pa nom tai, nom in lang nom tai kihou di hin tin na. Ala, ala. Tin la question, next question in ga chal la hin. Sir pa, tu le tu dinmun a hi dongma na nei em ti hin seipeh thei dem? Tu le tu dinmun in jong dongma ka nei poi. Dongma nei lou na. Ti thim thim ti ho um am le, iti am? Ti thim thim ti um na. Ei vang a tu. Aphat alhung nai pon na. Ji nei ding ti ho lung hi na gel ji tho vam? Khat le le na. Ka gel ji tho. Na gel ji tho na. Inge kipa men. Ati le sir pa nangma personal lang in ga kichi le na. Tobanga pao se lou va na. Ti tobanga na hung um. Ahilou le na pao mo pa, ahilou le na chat mo pa hi, itobang va hung kipan ham, na pianpi ham, itobanga hung kipan ham chi. Hiti le na. Ka pianpi ahi. Na pianpi na. Chule, tua question ka lut masanga chun, tua Facebook dunga khu viewers jong hi tamtah tah na nei hin na nang hin. Hiche ho hi example a chu nungah an hou ti ho hi um ji tho vam, nungah ijat jat hin an hou ji am? Nungah hi atam in na. Ei hou chu. Amin ho vang chu atam vang. Asei thei poi. Oh. Hiche ho lah chu ti thim thim um sang lou na. Ti thim thim a chu aum nai pon. Ati le na sir pa. Na vahdoh ji ahilou le, japi lah na pot ji phat ho khu le na. Min an het tho vam nang hi. Chipa khu chipa chu hi, Jeremy chu chipa khu hi, ti ho an het tho vam? Hi ne, ka kisei pan lou in na. Ipi sei jan, mun khat a i chi phat na. Ei ne he tu, um tho e. Um tho na. Na kipa ji tho am, na lungthim itiham chi pet khu le? Inge, ka kipa e. Na kipa tho na. Inge kipa um in ting le. Sir pa tua hi, ajo a question pen chun ga kidut pai le. Hichi na pianpi chu na um chan hi. Ale. Mi tamtah un, ta semthu ahi ti jong tamtah um jiuvin na. Hichi kikah hi ipi seinom na nei ham nang chi kikah hi? Hichi a kikah hin na. Mihing jouse chu achang kim a kim pon na. Hijongle chan chunga lungoi khel a, apha ding um poi. Oh, oh, oh. Kipa men na. Sir pa, la sah ho na lunglut tho am, la po nan sa jin khat vei vei le? Ka lung alut tho e. La sah lang. La ho na sah ji tho na. La sah hi itobang hung lunglut dan jong het nom aum in na. Ipi la khu nan ngai ji a, rap song lang khu na lung akhoi ham, ahilou le ipi lang pen khu na lung akhoi ham? Kei lung khoi bi na. Rap song ham? Rap song. Oh. Rap song lam bang he. Rap song lang na. Okay, kipa men. Ati le tua hi la record ding kihoi na lunga um lou ham? Ka lung in na ko, aum ji tho na. Ei, ba ka, ipi ti sei dan na. I voice na. A clear be ban na. Clear jou na sa nai lou. Okay, kipa men. Ati le sir pa, hitobanga na um pa hi japi in, ipi ti ham, na neo lai phat hoa chu itobang bang hi min an vet da, ahilou le an musit nau hi itobang bang na tuh kha um am? Ei vet da, ei vet da, ei musit nau hi na. Ka neo lang hi le. Class AB1 ho kan sem a na. Lei ho lei in ni sina te na. Ana um seven. Ahin Pathen ngai. Pathen na. Pathen na ngailut ka chan jang na. Atu na ngai ba tu. Hi nge. Ei ni si, ei chan tu. Ata mai na. Hijongle ken tu. Ken tu. Kho jong ka sa boi. Ati le, hichi kipah tah a min ijat nei sei sei hen lang, ahilou le min ei vet da jong le, hichi pa hi itobanga hi na chi jompi jou, na ignore thei ham na. Pathen a hinna na nei jeh a nei khat ham, iti ham chi kikah hi? Inge, Pathen, kei hi, atheng ding sei lang. Atheng ding sei lang, Pathen langa jong na. Ami bangin, Pathen langin jong, kan ha jo pon na. Ei lang ei pon Pathen in, ei lungset dan na. Hitan ka hung gel e. Okay. Tu dinmun a hi hahsatna itobang bang na tuh am, mi toh bang bang na toh thei lou na hung tamtah um ding ahin na. Hiche ho kikah hi itobang bang boina hahsatna na tuh ji am? Tu dinmun a hi bang na. Tu dinmun a lo tu hahsatna tu tam thei in na. Ei tu, mi in genthei na kitu mong hin na. Ei, ahin, ken cho du, don se jong ka nei poi. Oh, oh, oh. Kipa men na. Ati le, sir pa. Na Facebook hi vet na le view hong hoi mama in na. Hichi itobang a nan create ham, itobang bang a nan pan nan la, itobang a nan hung lunglut thei ham ti jong hi het nom in na. Neo khat jong sei le chun na. Hichi video kan sem doh na hin na. Class 10 ka sem na ya pa hin na. Lei li pai la, a khal a ve na. Ka na win na. La sa hi ta, la mi ta ta. Hichi lam bang in na. Ka lung ana lu in. Hichi la ya pa du school kong ke. School kong ke lo ba na. Bol ding bang na. Um lo. Um lo ya na. Ita all, step by step ba. Ong cha, ong cha. Oh, oh. Ati le, na first video a, hijat hi view a um tai, ahilou le, video hitobang hi na hung viral e ti ho hi, na het na hi ichan a na kipah am? Ka first video ahung go ya na. Ka kipah dan hi, sei lou, ei pan na. Ai tu, kei hin, view hichi la de. Um in te tin na tahsan lou. Kana tahsan lou. Gel khel a chu ahung tam jo na. Na thanop na ichan a kipe am cha chu. A view hung hoi a chu. Na thanop na khat inei ji khu la. Content bang chu isem a le chun view ahung tam a le chun ithanom dom jo na sir pa. Iti, ipi tam a view jong um behseh lou a le ilungthim khat na chu. Kinga doh jing le tiang lungthim um khu la na. Chi a view hung tam a hi ichan a na kipa ting le na thanop na ichan a um am kipe am. Ka kipah na hi na. Sei lou ding ma. Ei pan na. Ka thanop na hi na. Aban ding ha le. Kisang a. Ei lou pha so a. Bol ding. Ka ti e. Oh, oh. Kipa ven na. Sum le pai la Facebook a na mu um tam, na mu tam. Sum le pai. Tiang khat jong. Ka mu nai pan na. Ini kipa men na. Hipi hi le, hichan chu, Facebook lang thudol ting le. Sir pa, tua hi na ho hi itobang bang na ho na toh thei am nangin. Na. Jugali jong na toh thei, toh. Na kun ji ham. Oh, oh. Okay, mi tobang ba chu na toh tho di a, na hat tho nalai di a na. Na kum hi la ijat ta mo? Kei hi, tu kum 19 ka lhin hin na. Tam nailou pi chun na le. Ini kipa min na, sir pa chi hi, jan hi na chu, jan hi a chu, khat na ka chia, ka cho ding dan ta hin ka cho man ta pon na. Hijongle chi hi, ka nailou hin khatvei, nia chu ka kicho hin. Ka nailou hin chi hi, ipi tam lungsetna jeh a, ngailutna jeh a, kei mel a na mu dinga, kan present hin tin na. Ka kipa e. Na kitia nom jo, video kichai lang jong le, na kitia nom na, na kitia thei hin tin na. Chi chu, ngailutna jal a, kei mel a na kimu dinga, kan bolpi hin tin na. Lungset tah a nei na sanpi ding hin tin. Thil hi aman tam, aman tam tah a kipe sanga chu ngailutna thil neocha khat i bolpi pa chu na. Pa chu kei gel dan a lu le he na. Cha chu chi ta, chi puna, sangkhol cha hi jong le na. Chi nang, ka mel a na mu dinga kan present hin tin na. Hinge sir pa kipa thu ho na sei nom um a te, ama ban a hi hin bol jom jom ding na ti am o. Hinge, a kidam le. Kidam le bol. A kidam a le, bol jom ding kati e. Okay, hin bol jom in lang tin le kan deisah khat chu YouTube jong hin bol thei le chun na. Dei um in ajeh chu vlog ho hin bol ji le chun vet nom na um in na nang hin. Cha chun YouTube ho jong na gel thei le hung lut go in lang na. Ale, ale. Chu chu kan sei hin tin ting le. Kipa um in tunia hitobang phat phat hin pi a. Tua hi kichai phat le in lah ho hi itobang bang in a cheng am ti hi amaho hi a in u nom se a din chang chu kan kap din tin. Chule kipa thu ho na sir pa, ka ma ban a na thil hin bol to dinga kipa thu ho na sei nom um a le na, phat kan pi. Ka kipa e, ka video, ana video sio chunga. Ngailutna sangpen in, kipa thu kahin sei. Oh, oh, kipa men. Ama hi Facebook a hi Jeremy Guite a um ahin, hiche hi na follow uvin lang ting le, a video ho jong ahung potdoh a le na vet diu ti chu kan tep hin tin na. Ting le sir pa, na masanga jong, hung lolhing jing lang ti chu chaina kan sei hin tin na. Tuin vlog chu hin bol hon ka tin na. Chan chu kong tho na te hin tin vlog neo khat a in lah ho hi. House tour lom lom jong chu ipon tin a in lah ho neo khat in kap ka tin. Chan chu hin tin na. Hung kichibai te sir pa, kipa thu sei na. Hello, hello. Dam jing o. Okay, hiche lai hitan Jeremy Guite in chu. Lai kot na kilut ding. Lut na le. Ipi kijih ham ka hepon birthday. Sir pa. Oi. Sangkhol chu na adi ta. A to hin te so nan kilom am ga ve te. Kilom mong mong e. Okay. Na dei na mo sir pa? Nge, ka dei. Okay. Ati le nang hi tua hi mi hi silai a hi mi ijat mong mong na um ham o? Tulai ta hi na. Kei ho hi mi nga ka um ve. Mi nga na. Hiche lai a ho hi na tute tam ahilou le na chate tam? Na u chate na? Okay. Ka upa chate. Lalgunsang Ngamrex Junior Guite. Hiche lang hi chahsang na, sir pa. Chahsang lang khat ve ga kap mu te. Sa hi chahsang a um in. Lai kot khat um in, hiche dining table. Lai lupna khat um kit in. Tin le amaho insung hi lai sese hin. Okay, lai sese hin a insung hi. Sir pa. Hoi. Content ho na. Nasem ji phat khu le. Von ho hi example a chu, hiche content a chu hiche van kavan ding ti ho hi nagel ji tho am ahilou le, namu mu na a jing ji ham? Ni khat le ni na, kagel ji tho. Okay. Hichan chu hin tin, kahung sei thei ni. Sir pa, kei channel a tin, nasei nom a le thil neo khat hin sei tang o. Kakipah in na. Ha, ha. Sir pa, khongai ta diu. Na haircut chu koi style na copy ham mong mong a? Gen Z a. Gen Z a na. Gen Z na ngaisang dan ham, sir pa? Okay, kipa um in. Hiche hin na ha jo va ka kihou nau chu. Chan chu hitante. Sir pa, hung damsel in lang na. Oi, oi. Ni video hoi tah tah in sem jiu. Hichu chaina kan sei.